Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta rikala nyingakin kawéntenan pengungsi ring GOR Swecapura Klungkung, mastikayang alit-alit ring pengungsian irika kasarengan masekolah ring makudang-kudang sekolah saking TK ngantos SMA. Pinaka jalaran mangda alit-alit pengungsi sané wénten ring GOR Swecapura Klungkung polih pepelajahan, Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta nguningayang, alit-alit punika kasarengang mlajah ring makudang-kudang sekolah sané wénten ring Klungkung. Malarapan data sané sampun kapupulang, kawéntenan sisia taman kanak-kanak kajantenang pinih akéh. Mawinan kasayagayang kelas ring SMP sané nampek ring GOR. Tios ring punika, sisia saking SD ngantos SMA pacang kasayagayang sarana transportasi gratis. Sarana transportasi punika sané jagi ngiringang para alit-alité nuju genah masekolah ring sekolah sané sampun kasayagayang. Kemudian bidang pendidikan, sesuai dengan instruksi saya dari awal, sebelum terjadinya pengungsian, itu kita sudah petakan dan membuat rencana bagaimana anak-anak yang mengungsi harus sekolah di sekolah terdekat. Nah, tetapi tadi saya pantau, ada memang ada satu saja, satu orang siswa SMK yang belum dijemput. Karena di tingkat SMA, SMK ini kita menggunakan sistem brother school. Karena mereka semua sudah bisa pakai sepeda motor. Jadi di sekolah itu sudah ditugaskan si A menjemput si B. Jadi dari sekolah itu, dari adik-adik kita yang ada di sekolah di sini di Klungkung, itu menjemput atau menangani satu orang temannya yang dari pengungsi. Manut data Pusat Informasi Pos Pengungsian Klungkung, wénten langkungan ring 6.000 diri alit-alit sané kranjingang ring TK, langkungan ring 1.000 diri alit-alit SD, 549 diri SMP, miwah 468 SMA SMK. Ngurah Wira, Bali.